זיין זיידן זכרונו לברכה, געקומען א בחור אמאל פון ירושלים, ער איז געווען אויף אין בני ברק דעמאלטס, און א בחור איז געקומען פון פון ירושלים, דארף א וואוילער בחור, דער זיידע פלעגט אינמיטן אינמיטן סעודה האט ער אינמיטן טיש איז געווען נאר מיט א האנטוך, די האנט נישט געקומען אן קיין האנטוך, א בחור איז דארט צוגעקומען, ער איז געקומען פון ירושלים, א היימישער בחור געווען, און ער האט געגעבן די האנט, מיטן האנט האט ער געגעבן א דריי אויס דעם קאפ גלייך. און האט זיך דער בחור ווייזט אויס האט נישט געכאפט דאס האט ער נאכאמאל געגעבן געגעבן א דריי אויס רבי ישראל גראסמאן דארטן געזעצן און אים געזאגט רבי ישראל גראסמאן געוואלט אביסל ממתיק זיין זען וואס טוט זיך דא זאגט ער אים דער בחור דארטן זאגט ער איך ווייס אבער וואס זאל איך טון אז זיי פארפאטשקען די אויגן אז זיי שטעכן מיר די הענט דורך די האנטוך וואס האט דיר ירושלים געטון האט ער אים געפרעגט וואס פארפאטשקעט ירושלים אין די אויגן. איז געווען ער האט געפילט צושטעכט, אונז דארף מען וויסן וואהין צושטעכט, איז אביסעלע אביסעלע גיב מיר אביסעלע א שאקל, זאגט מען זאגט אמאל איינער איז געווען אין בני ברק געוואוינט ר' ישראל ווייצלאנדער זכרונו לברכה, ער האט געלערנט דעמאלטס אין גער דארטן אין חידושי הרי"ם אין תל אביב בימים ההם דאס איז פאר ווען אונז זעמיר געבארן געווארן, ער זאגט אז די זיידע האט דעמאלטס געפירט דארטן א סעודת ראש חודש דארטן געווען. און ס'איז געווען דארטן א מנין, אבער רבי זלמן בריזל דארף נישט געזעצן דארטן, און ארום און ארום זענען געשטאנען דארטן בחורים דארטן פון חידושי הרי"ם, ישראל ווייצמאן האט דארטן געלערנט, ארום און ארום דארטן געשטאנען, און אינמיטן האט דער זיידע זכרונו לברכה גערעדט צו רבי זלמן און געזאגט, זלמן, זלמן דו געדענקסט, דו געדענקסט מ'האט זיך גע'טובל'ט אין כנרת, געדענקסט די פיש האבן געביסן, ס'איז געווען געשמאק, געדענקסט? אזוי האט ער מיר געפרעגט, זלמן דו געדענקסט די פיש האבן געביסן געווען געשמאק? זאגט די בחורים האבן געלאכט, אה, אזא רבי, ער זאגט תוך כדי דיבור, אין א בוסר, אין א רגע, ער האט זיך געגעבן אזא צוווארף מיטן בענקל, און צוווארפן מיטן בענקל און געשריגן, אוי איז געווען געשמאק, זיי האבן דאך נישט געזינדיגט, אוי איז געווען, די בחורים זענען אנטלאפן אויב ביים נשמת'ן, ער זאגט אוי איז געווען געשמאק, זיי האבן דאך נישט געזינדיגט. יא, על כל פנים, איך מיין צו זאגן, ס'איז געווען, ס'איז געווען אזעלכע חברה וואס האבן, וואס מ'איז אריינגעקומען האט ער זיי אויסגעשווענקט די אויגן, ארום און ארום. זאג נאר, אמאל אריינגעקומען א בחור דארטן, א אינגערמאן איז געווען דעמאלטס, ווען דאס איז געווארן, ווען ס'האט אנגעהויבן די זילבערנע ברילן, די עולם געדענקט ס'איז געווען פריער שווארצע ברילן, אזאנע ברילן, און דאן איז אנגעהויבן די זילבערנע, און אריינגעקומען א אינגערמאן, גראדע געווען א וואוילער אינגערמאן, אריינגעקומען מיט די ברילן, געווען פרייטאג צונאכטס ביים טיש, האט ער אים געבעטן, גיב מיר נישט די ברילן. ער האט געגעבן א קוק, ער זאגט, מען זעט דאך גארנישט. אזוי האט ער מיר געזאגט, מען זעט דאך גארנישט. געדענק נאר מען דארט מיט פיש, מיט די פיש יאך, האט ער געגעבן א טונק אריין אין פיש יאך, און שפעטער אין די זופ ביי די פלייש, און שפעטער עס אפצוווישן האט ער גענומען די הערינג האט אפגעווישט מיט די הערינג די גלעזער. געגעבן א קוק, אה, יעצט זעט מען. כ'ווייס נישט וואס, די זילבער איז אראפ פון דארטן, פארשטייסט, ארום און ארום, געווען דארטן הייליגע אידן, אבער, אבער רבותי, מיר זאגט א אייניקל פון הרב וואזנער, דארטן אין בני ברק, עס איז געווען א חוץ לארץ'דיגער איד, ער איז געווען א תלמיד פון הרב וואזנער, ער האט רבותי, פוסק הדור, ער רעדט פון פוסקים. הלכה'דיג. ער האט געקלינגען צו, ער איז געווען זיין רבי הרב וואזנער, ער האט געווען א תלמיד זיינער זלמן וואזנער, ער האט אים געקלינגען אז, קיצור אין טעלעפאן האט ער געזאגט אז אין א האלבע יאר ארום דארף ער בר מצוה מאכן, און ער וויל קומען צום רעבן לייגן תפילין צו הרב וואזנער, ער וויל קומען צו הרב וואזנער לייגן תפילין. האט הרב וואזנער געזאגט יא זייער גוט, און ער איז מיר געקלינגען א וואך פריערט נאכאמאל, דארף מוודא זיין. ער איז געקומען א וואך פריערט האט ער אים געקלינגען צו הרב וואזנער, און האט אים געזאגט איך האב זיך מיישב געווען זאלסט נישט קומען. האט ער אים געזאגט, רבי, דער בחור גרייט זיך שוין נפשי, פוסק הדור גייט אים לייגן תפילין בקדושה וטהרה, בשום פנים ואופן נישט. האט ער געזאגט הרב וואזנער, ס'לוינט זיך נישט אלעס וואס ער גרייט זיך נפשי, לוינט זיך נישט וועגן איין ראי' אויפן פליגער אדער אין עירפארט, לוינט זיך נישט וועגן איין ראי' דארט. האט ער אים געזאגט, אבער דער בחור גרייט זיך רוחנית, ס'לוינט זיך גארנישט וועגן איין ראי'. האט אים שלום רבי, 2000 דאלער איז דאס, די tickets, וואס טו איך יעצט מיט די 2000 דאלער לוינט זיך נישט וועגן איין ראיה, ס'לוינט זיך לווארפן אין מיסט קאסטן די 2000 דאלער, אבער וואס טו איך מיט די tickets יעצט רבי? ווער געווען א היימישע תלמיד זיין? אה, די tickets איך וועל דיר זאגן וואס זאלסט מאכן, נעמען א מסגרת, די עולם ווייסט וואס הייסט אזא מסגרת, וואס מ'לייגט אין סאלאן, אזא שיינע מסגרת, אריינלייגן דארטן די ticket, און מ'זאל שרייבן דארטן מיט גרויסע אותיות אז דאס האט מען מקריב געווען א שמירת עיניים פונעם בחור. פוסק הדור. גארנישט לוינט נישט וועגן איין ראי'. רבותי, דאס האט ער געזאגט פאר א בחור, דער רבי אלי' יואל, רבי אלי' יואל וואזנער הייסט ער, ער איז געווען זיין גבאי, האט מיר געזאגט ער איז געווען 95 יאר, ער האט אים געפירט, ער איז געווען זיין גבאי, און האט אים ארום, ער זאגט ס'איז געווען ערב שביעי של פסח וואס האט אים געוואלט ארויסנעמען א שפאציר, הרב וואזנער. האט ער געזאגט איך דארף עס וויכטיג האבן יעצט, אויב ס'היינט א גרויסע טאג כ'האב מורא אויף די אויגן, ביי די 95 יאר, ר' אלי' יואל האט אים געטראפן צום סוף אין רחוב רבן גמליאל, האט אים געטראפן עפעס א גרויסע דאך וואס האט דארטן שפאצירט מיט אים, א פוסק האט דארט מורא געהאט ביי די 95 אויף די אויגן, דא היינט מען דרייט זיך, פרייט זיך, יעדער דרייט זיך און פרייט זיך יא, זיך פרייען שטארק, אבער די אויגן האט געהערט ווי יש חיוב כפי עשר האט געהערט זאל מען שוין פארשטיין, א חיוב איז א דאורייתא. לשון פון בעל הנפש און שערי קדושה פון ראב"ד. ראב"ד זאגט הראשון לכל הגדרים משמירת עיניים, שמתוך שעיניו שמירים ליבו שומר, ומתוך שעיניו וליבו שמירים כל גופו שומר. די אויגן, די אויגן. זאגט ער, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. אז די מענטש האט מחשבות, איך גיי נישט די הארץ. זאגט ער, זאגט דער אייבערשטער, האדם יראה לעיניים, אבער די אויגן קענסטו יא, איך האב דיר געלייגט אויגן, קענסט די אויגן, יא? והשם יראה ללבב, לאז מיר איבער די הארץ, די הארץ לאז מיר איבער. ער האט געזאגט די בית ישראל פלעגט זאגן אז איינער וואס וועט זאגן, גייט דא דארטן, ווי שטייט? וואס שטייט פאר ובעל השור יא, ובעל השור נקי, ובעל השור נקי, זאגט ער בעל השיר, שיר איז די ראייה, איז די אויגן געהיטן נקי, אויבן נישט קיין אומצים, האט געהיטן די אויגן. עדיין לא שפכו סלומון זה ועינינו לא ראו. עינינו לא ראו, האט קענען זאגן עדיין לא שפכו סלומון. זאגט איינער וואס קען זאגן עינינו לא ראו, האט קענען שרייבן אויבן עדיין לא שפכו סלומון. וואס איז ביידע די אויגן? און די אויגן מיינט גדרים, מען ווייסט ווי מען גייט און ווי מען שטייט, ווי מען מעג גיין, ווי מען טאר נישט גיין. כ'האב געהערט פון מיין טאטן זכרונו לברכה אז ער האט געזאגט אז ר' פנחס עפשטיין האט געזאגט דער ראש בית דין, ער איז געווען א אינגערמאן דעמאלטס ווען דער רבי ר' בונם אטוואצקער איז געקומען דאהי, ר' בונם אטוואצקער איז געווען זייער א ידיע, ר' בונם אטוואצקער איז געגאנגען דא אין אלטשטאט און ער איז געווען א עלטערע איד, און מ'האט דארטן פאר ווען ער איז געגאנגען געגאנגען די גבאים פארטריבן אלע ווייבער, ר' פנחס עפשטיין איז געשטאנען און געוואונדערט, ווער איז דער אלטע איד דער רבי און פארטרייבט דארטן אלטע ווייבער וואס? אזוי האט ער געשטאנען און געטראכט, האט ער געזאגט, ר' פנחס עפשטיין האט געזאגט אזוי תוך כדי מחשבה, האט ער אים געגעבן א האלט די האנט, ר' בונם אטוואצקער האט געזאגט, יונגערמאן, האסט פארגעסן וואס שלמה המלך זאגט אין משלי, אל תהי חכם בעיניך, מיט די אויגן פראוועט נישט קיין חכמות. אלט, מאלט, האט ער געזאגט, יא. ער ברענגט ר' אלי' לופיאן, האט עס געהערט פון חפץ חיים. וראיתם אותו די וואך איז זכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם שטייט נישט והייתם קדושים. וואס שטייט נאכדעם? זכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם למען תזכרו ועשיתם את כל מצותי והייתם קדושים לאלוקיכם. האסט פריער געזאגט זכרתם את כל מצוות השם פארוואס נישט געזאגט והייתם קדושים? נישטא קיין קדושה אן ולא תתורו, גארנישט. קדושה נאר נאך ולא תתורו. אלע מצוות נאכן לא תתורו קען דאס מקדש זיין. דער חפץ חיים האט עס געשריגן, שטייט אין שביעי בלב פון ר' אלי' לופיאן. ארום און ארום, ווי האט ער געזאגט די ישועות משה, זאגט אז שמע ישראל פארמאכט מען די אויגן, פארוואס? ווייל די ערשטע קבלת עול מלכות שמים איז די אויגן, די אויגעלעך, די אויגעלעך, ברית קראתי לעיני, ברית קראתי לעיני, די טייטש איז גדרים אין די אויגן, גדרים, עס האט מיר געזאגט עפעס א גרויסע בן עליה, ער איז א בן תורה, אבער א בעל תשובה, האט עס אזוי ריכטיג ארויס, מ'האט געזען צו מדברת מתוך גרונו, ער איז היינט א בן עליה ממש, א בן תורה, א תלמיד חכם, ער איז א בעל תשובה, האט ער מיר געזאגט אמאל, לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם דא אשר אתם זונים, פארוואס לא תחמוד זאגט נישט אשר אתה חומד? קיין שום לאו שטייט נישט אשר אתם, לא תתורו אחרי לבבכם אשר אתם זונים, וואס אתם זונים, קיין שום לאו שטייט עס נישט אשר אתם, ווייל ביי יעדע זאך, א זיס ווארט געזאגט, יעדע זאך איז דא א החלטה, ניין איך מאך עס נישט, איך מאך עס נישט, דא זאלסטו וויסן אשר אתם זונים, אויב דו וועסט נישט מאכן קיין גדרים איז השם ישמרינו, דאס איז די מציאות, איך האב דיר באשאפן אשר אתם זונים, דו מוזט אויף דעם גדרים, גדרים. און וואס הייסט גדרים? די רבי נפתלי ראפשיצער האט אמאל געזאגט, רבי נפתלי ראפשיצער האט געזאגט אמאל, והאיש אשר הוא טהור, פלאש געווען, והאיש אשר הוא טהור, ולא בדרך לא היו, ער זאגט אז א מענטש איז טהור ווייסט פארוואס ער דרייט זיך נישט אין די גאסן. האט אים איינער געפרעגט רבי נפתלי ראפשיצער, אבער רבי עס איז דא צוויי אשרי אין תהלים, דא אשרי ישועתך און דא אשרי תמימי דרך. ער האט געזאגט אזוי שארף אז האיש אשר יטהר ווייל בדרך לא היו. האט אים יענער געפרעגט דאך רבי עס איז דא שטייט אשרי יושבי ביתך און דא אשרי תמימי דרך. זאגט ער יא יא אבער אשרי יושבי ביתך ענדיגט זיך תהילת השם ידבר פי, אשרי תמימי דרך ענדיגט זיך טעותיך זו עובד. אונז האט עסק געזען ווי מען דרייט זיך אין די גאסן, האט ער אים שפעטער ממשיך געווען, און אויף דער ראפשיצער, אז ס'איז בתמניא אפין אשת מען דורך, ווייל אז מען גייט אין די גאס דארף מען תמניא אפין, דורך ווי גיין דורך דא דורך דא, אה, גיב אכטונג ווי דו גייסט. אבער דער בית ישראל האט געשריגן, אז איינער וואס גייט אין די גאס און ער האט געהיטן די אויגן, ווערט ער תמניא אפין כפול שמונה. ביסט נישט דומה דער זעלבער, האסט געהיטן די אויגן, האסט געזען, ביסטו תמניא אפין, ביסטו א כפול שמונה געווארן. ברית קראתי לעיני ומאוס בונן על פסילה, זאגט ער אז ברית קראתי לעיני אז ער היט די אויגן תמוז אב און מעות בונן על פסילה דארף נישט מורא האבן פון מזל אלול פסילה רבי ר' שמעלקע נאר ווי זאגט די וועלט זאגט עפעס אזא ווארט א ווערטל די וועלט זאגט החכם עיניו בראשו והכסיל בחושך הולך זאגט די וועלט אז א חכם עיניו בראשו ביי די חדשים פון די עיניים תמוז אב דעמאלטס זעט ער שוין ראש השנה. דארטן הייבט ער שוין אן צו היטן די אויגן. והכסיל בחושך הולך, מען נעמט כפרות דארטן אדער סליחות דארטן בחושך הולך, מען גייט אין טונקל דעמאלטס דערמאנט ער זיך עס קומט א ראש השנה. החכם עיניו בראשו, ער ווייסט ביי תמוז אב די אויגן, זמני תשובה מה שהם באים, אוודאי נאר מיט א שמחה, תמוז אב שטייערס תפארת רוממות זכרו מלכינו, אבער עס איז אויך זריזין מקדימין עושי תשובה. עושין תשובה זאגט ער די ערשטע זאך איז די אויגעלעך, און מען האט שוין געשמועסט אסאך מאל די בית אברהם, ער זאגט פארוואס שטייט נאר ביי די אויגן שטייט אשר אתם זונים. ביי קיין שום עבירה, ביי לשון הרע שטייט נישט זון, ביי דעם איז דא גמרא אין ברכות כ' און זבחים קי"ח, די גמרא זאגט עין שלא רצתה לזון מדבר שאינו שלו, צו די גמרא זאגט דארטן ואינו זן זוכה ורואה פני השכינה, ואינו זן עיניו, זוכה ורואה, וואס איז זן? דאך דא שטייט מזונים, וואס איז זן? זאגט די בית אברהם זאלסט וויסן דא שפילסטו מיט די מזונות, מיט די פרנסה, לצורך פרנסה איז די אויגן. אלץ מאכט מען דאך היינט לצורך פרנסה. מען שעמט זיך נישט אראפנעמען די ברילן צו פאר פרנסה, וואס ארט דיר? שעמט זיך, מען שעמט זיך לצורך פרנסה, וואס מאכט מען נישט לצורך פרנסה? טוט מען נישט פאר קיין פרנסה. אשר אתם זונים מוז וויסן דא, דאס איז מזונות. און דער בית אברהם איז ממשיך אז דאס איז די טייטש אין די משנה, משבטלו טהרה ניטלו טעם הפירות, ווייל ס'איז הא בהא תליא זאגט ער. געלט מיט דעם גייט צוזאמען. נו, געלט איז שוין א אנדערע שמועס, הא? שטיין שטייט אין מגלה עמוקות שטייט אז תמוז שטייט אז שטייט מ'זאל מער בעטן אויף דעם וואס איז טייטש ווייל ס'איז דאך ידוע אז תמוז חצי אב און טבת חצי שבט שטייט אין ארי הקדוש דאך ידוע אז די סמך מם די אייבישטער האט נאר נישט קענען גארנישט טוהן די סמך מם ער העט גארנישט קענען טוהן גארנישט קענען טוהן דאך ידוע וואס שטייט ותצפנהו שלשה ירחים און תמוז חצי אב און טבת חצי שבט האט דער רבונו של עולם געגעבן פארן סמך מם איז ער מסביר איז דאך מראה דאך ידוע די ווארט פונעם גאון וקדוש רבי שמשון אסטראפאלא וואס ער זאגט די וואך והימים ימי ביכורי ענבים זאגט די וואך והימים א פארוואס איז געווען נעבעך די גאנצע בלאטע, ווייל זיי זענען דאך ארויסגעגאנגען כ"ט סיוון און צוריק געקומען תשעה באב, דאס איז געווען אין די פערציג די פערציג טעג געווען תמוז חצי אב, והימים זאגט ער ימי ביכורי ענבים, די אותיות פאר ענבים, א אות פאר עין איז סמך, א אות פאר נון איז מ', סמך מ', א אות פאר בית איז א', און א אות פאר מ' איז ל', סמך מ', יא. פאר דערפאר איז די און ער ברענגט אז א מדרש פליאה לכן כתיב רבי שמשון אסטראפאלער לכן כתיב ענבים חסר יוד דאס איז די פליאה ווייל אין ביי אונז אין ספר תורה שטייט עס מיט א יוד אין ספר תורה שטייט עס מיט על כל פנים אבער די געדאנק איז אז שטייט דאך אז די חדשים און ער ברענגט דארטן א אינטערעסאנטע זאך אז מען זעט א חודש תמוז אז זבובים מתרבים דא אסאך מער דארף אסאך נו ווי רופט מען דאס מאכט קעגן קעגן די פליגן וואס איז וויאזוי הייסט דאס נעמט עפעס קעגן פליגן א spray אזא spray מען דארף אסאך spray ווייל יצר הרע דומה לזבוב שטייט אויך אין כתבי רבי משה דוד וואלער א תלמיד פון רמחל זאגט אויך אז די חדשים איך מיין זיי זאגן קעגן דעם אז מען גייט בענטשן חודש תמוז מעג מען אביסעלע בעטן שטארקער חיים שיש בהם יראת שמים ויראת חטא, מען בעט פון אונז טאקע איז א זמן לתשובה מה שבאים, און און ארום און ארום און טון צו די זאך אויך, נישט נאר בעטן אויך אנהייבן צו טון צו די זאך, ווי מען טון צו די זאך ארום און ארום, זמנים וואס געהויבענע זמנים, ווי האט איר געזאגט לא תתורו דא אזלא גרש, פארוואס? ווייל די תתורו מאכט א גרש, און ולא תתורו איז אזלא גרש, גייט די גרש. חלילה וחס, ס'איז גרש ווייל קיין שום. ולא יראה ושב מאחריך, נו, דער תותירי מאכט א גערויש, די אייבישטער זאל אפהיטן, ושב מאחריך, ולא תותירי איז אז לא גערויש, גייט אוועק די גערויש, א מענטש איז מקבל, גייט מיט יראת שמים, מיט א, מיט א, מיט א זיסקייט. ווי מען האט געהערט שוין אסאך מאל די רשי אין ישעיה ל"ג, בעוצם עיניו מראות נורא זאגט ר שטייט די נביא זאגט לחמו ניתן מימיו נאמנים, זאגט רשי הקדוש לחמו ניתן לא יהא מבקש לחם כי מן השמים יספיקו לו מזון, א טשעק גע'חתמ'עט פון רשי, לא יהא מבקש לחם כי מן השמים יספיקו לו מזון, מימיו נאמנים רעדט אויף זאגט רשי אויף קינדער. מקור מימיו לא יכוזב כלומר זרעו יגדל וכל צרכו וסיפוקו, גיב מיר נאר די אויגן. אה. זוהר הקדוש שטייט מורא'דיגע לשון, יא? אין תיקוני זוהר, תיקון ע', זאגט דער זוהר הקדוש כל דינין, די אייבערשטער זאגט כל דינין מיינט דאך די אלע תליין בדיבורא וכן בעינין, די אלע די אלע פגזים, מען זאל נישט וויסן, מבית ומחוץ, אלע צרות, כל דינין זאגט דער זוהר הקדוש תליין בדיבורא וכן בעינין אין די צינג, כמו דאוקמיהו מרא דמתניתין אין בבא בתרא קל"א אז אין לו לדיין אלא מה שעיניו רואות, די דינים האט נאר מיט די אויגן, זוהר הקדוש. ער זאגט דאך מיט די צונג, ווי האט רבי שלומקע זוויהלער געזאגט, אין הימל וועט מען נישט פרעגן צו האסט געגעסן געבראקטס צו נישט, וואס מען פרעגן אין הימל צו האט געהיטן די אויגן צו האט געהיטן די צונג נישט שעמען קיין אידן, זאגט רבי שלומקע, אויגן מיט די מויל. יא, מ'דארף זיך א שאקל געבן, הא? דער רבי ר' זאגט די וואך, ויקרא משה להושע בן נון יהושע, זאגט דער רבי ר' בינך, ויקרא משה להושע, משה רבינו זעהן דרייט זיך ארום א אינגערמאן, און יעדע זאך זאגט ער הושע, רבונו של עולם העלף מיר, העלף מיר איך דארף יעצט א חברותא, העלף מיר איך דארף יעצט טויזענט דאלער, העלף מיר, נו, איך דארף א שידוך, העלף מיר, אין יעדע זאך שרייט ער הושע. האט משה רבינו געזאגט יהושע דער אינגערמאן איז א געהאלפענער האט א ישועה אין די הענט, יעדע זאך ער האט זיך איינגעקנאקט די חוב הושע, הושע, העלף, יעדע זאך הושע, מיט א בייגער יהושע האט א ישועה אין די הענט.